এলাকাতে দিতে পারলেন মারি নাই জমা কথা চলি না আইপিএফটি লং লিভ আইপিএফটি লং লিভ আইপিএফটি Mereka hambai, tini Khatumani Sar, tini 4 tarik Maret 2022, pas hari Jurago, sini IPFT East Telemara Bisinggo Khobjak, South Moharanipur Regional Committee ni Moharanipur Regional Committee ni Bisingti Klai tini singoro IPFT Foundation de sing palai lekha, sing banati salaikha, soito bisi kamani salno tuludui. O bisingo phano sing tini sini bana bisamani yagulo sing kaisa oro panda klaikha sikon sa panda o panda go tini o oncholni ngai tini o manjak phaika sini oncholni president Borongganang Roton Deborma te secretary Borongganang Kishur Deborma te sini phankra bodol ngai sini vice president Borongganang Uttom Deborma tini singoro panda khaima jaga borok tini attend kha lege tongthogo o pandagono tini o Moharanipur Regional Committee ni amsoini ngai tini oro Tipra mothate CPM yakarei IPF tini bana ro phaikha oro CPM ni 3 poribar 16 buta tei Tipra mothani 4 poribar 14 buta total 7 family 30 buta geseng sini IPF ni bisingti klai sing borno khabai khoi namsogo sing joto pal khlai tei sing borno sing phiasak sini je Tirpaleni chobabo sing borno yaktori tei tongnai tei borok sing mai tongnai ge hainbangai joto takukte sunang kaumung yafaru sini Tirpalen santhani go sing joto khabak se yapri baksa khlai tini ni je foundation ni salo sing baksa yapri romhaimani bangai joto na hambaya faru tei tini sini IPF tini bana romhainai takuk tei bukuk songna bo haino sing hambaya faru ajo sain kopai ka joto na